Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Kita dapat bersama pagi ini bertemankan Abang DJ sekadar untuk berkongsi sedikit terjemahan daripada kitab suci kita Al-Quranul Karim. Dan ini merupakan antara kesinambungan rutin yang Abang DJ selalu lakukan dahulu ketika bersama dengan Best 104 dan juga Best FM. Di mana kalau di siaran radio tu, sebelum subuh kita akan ada satu rancangan santapan rohani yang kita panggil sebagai Khutbul Islam. Jadi sebenarnya Abang DJ ni bukannya nak berlagak sebagai seorang ulama, jauh sekali. Nak berlagak sebagai ustaz pun tidak juga. Sebenarnya Abang DJ adalah seorang hamba Allah yang ingin menyampaikan sesuatu kepada yang sudi mendengar di luar sana. Tak kisahlah berapa orang yang sudi mendengar, seorang ke, dua orang ke. Yang penting Abang DJ ada jawapan nanti bila Allah tanya apa sebenarnya ilmu yang kamu sampaikan, ilmu yang kamu pelajari dan kamu manfaatkan kepada ummah. Jadi inilah dia jawapannya. Dan insya-Allah anda semua, kalian yang menonton ini nanti akan bantu Abang DJ untuk memberi jawapan kepada Allah SWT, insya-Allah. Okey, sebelah pagi ini kepada sebelah kali ini yang menonton rakaman ini, Abang DJ doakan kalian semua dapat hidup tenang, bahagia dan juga kaya. InsyaAllah, mudah-mudahan apa jua yang kalian harapkan, Allah akan permudahkan urusannya. Baiklah, kita terus saja buka tafsiran kitab suci Al-Quran untuk sebelah pagi ini. Dan selepas subuh tadi, Abang DJ sangat terpaku apabila membaca surah Al-Hajj. Surah Al-Hajj ini adalah perintah Allah kepada Nabi Allah Ibrahim untuk menyempurnakan ibadah haji. Sebelum diwajibkan kepada umat manusia, diperintahkan oleh Allah SWT kepada Nabi Allah Ibrahim untuk menyeru umat manusia mengerjakan ibadah haji. Dan Abang DJ petik salah satu daripada ayat dalam surah Al-Hajj ini, iaitu ayat yang ke-31 yang berbunyi حنفاء لله غير مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. Itu ayat yang ke-31 surah Al-Hajj, muka surat 336. Di mana terjemahan ayat ini berbunyi, beribadahlah dengan ikhlas kepada Allah tanpa menyekutukannya. Barang siapa menyekutukan Allah, maka seakan-akan dia jatuh daripada langit lalu disambar oleh burung atau diterbangkan angin ke tempat yang jauh. Dan Abang DJ terus kongsikan terjemahan ayat seterusnya, ayat yang ke-32.
Demikianlah perintah Allah, dan barang siapa yang mengagungkan syiar-syiar Allah, maka sesungguhnya hal itu timbul daripada ketakwaan hati. Terjemahan ayat ke-33 pula berbunyi, bagi kamu padanya, iaitu haiwan sembelihan, ada beberapa manfaat sampai waktu yang ditentukan, kemudian tempat penyembelihannya adalah di sekitar Baitul Atiq, iaitu Baitullah. Terjemahan ayat yang ke-34, dan bagi setiap umat telah kami syariatkan penyembelihan korban agar mereka menyebut nama Allah atas rezeki yang dikurniakan Allah kepada mereka berupa haiwan ternakan. Maka Tuhanmu ialah Tuhan yang Maha Esa, kerana itu serahlah diri kamu kepadanya. Sampaikanlah, yakni Muhammad, kabar gembira kepada orang-orang yang tunduk patuh kepada Allah. Seterusnya kita perhatikan pula terjemahan ayat yang ke-35, iaitu orang-orang yang bila disebut nama Allah, hati mereka bergetar. Orang yang sabar atas apa yang menimpa mereka, dan orang yang mendirikan solat, dan orang yang menginfakkan sebahagian rezeki yang kami, yakni Allah kurniakan kepada mereka. Sikit lagi, kita kongsikan terjemahan ayat ke-36 pula. Dan unta-unta itu kami jadikan untukmu bahagian daripada syiar agama Allah. Kamu banyak memperoleh kebaikan daripadanya. Maka sebutlah nama Allah ketika kamu hendak menyembelihnya dalam keadaan berdiri dan kaki-kaki telah terikat. Kemudian apabila telah rebah, iaitu mati, maka makanlah sebahagiannya dan berilah makan kepada orang yang merasa cukup dengan apa yang ada padanya, iaitu tidak meminta-minta, dan orang yang meminta. Demikianlah kami, yakni Allah, tundukkan, yakni unta-unta itu untukmu agar kamu bersyukur. Ayat yang ke-37, daging, yakni haiwan korban, dan darahnya itu sekali-kali tidak akan sampai kepada Allah, tetapi yang sampai kepadanya adalah ketakwaan kamu. Demikianlah dia, yakni Allah, menundukkannya untukmu agar kamu mengagungkan Allah atas petunjuk yang dia, yakni Allah, berikan kepadamu. Dan sampaikanlah khabar gembira kepada orang-orang yang berbuat baik. Dan akhir sekali terjemahan ayat ke-38 berbunyi, sesungguhnya Allah membela orang yang beriman, dan Allah tidak menyukai setiap orang yang khianat dan mengkufuri nikmat. Okey, itu maksud terjemahan ayat 31 hingga ayat 37, 38 surah Al-Hajj, muka surat 336. Dan Abang DJ kongsikan sedikit mengenai seruan untuk melaksanakan ibadah haji ini, dipetik daripada tafsir Ibnu Khasir. Firman Allah SWT, dan serulah manusia untuk mengerjakan haji, yakni serulah dan ajaklah manusia untuk berhaji ke Baitullah yang telah kami, yakni Allah, perintahkan kepada kamu untuk membangunkannya. Diceritakan bahawa Nabi Ibrahim AS berkata, wahai Tuhanku, bagaimana aku dapat menyampaikannya, sedangkan suaraku tidak dapat menjangkaui mereka. Lalu dikatakan, serulah, dan kami, yakni Allah, yang akan menyampaikan. Maka Ibrahim pun berdiri di makamnya. Ada yang mengatakan ianya di atas sebuah batu. Ada yang mengatakan ianya di atas Bukit Safa. Dan ada pula yang mengatakan ianya di atas Gunung Abu Qubaish. Lalu Nabi Ibrahim menyeru, wahai manusia, sesungguhnya Tuhan kalian telah menjadikan sebuah rumah, yakni Baitullah, maka berhajilah kepadanya. Dikisahkan ketika itu gunung pun tunduk dan suara itu sampai ke seluruh pelusuk bumi.
Allah memperdengarkan suara itu kepada bayi yang masih dalam kandungan ibunya yang berada dan juga yang berada di tulang sulbi ayahnya. Semua makhluk yang mendengar seruan itu berupa batu, pasir dan juga pohon serta orang-orang yang telah diwajibkan oleh Allah untuk mengerjakan haji sampai hari kiamat menjawab seruan itu dengan berkata, Labbaik Allahumma labbaik. Itulah intipati yang diriwayatkan oleh Ibnu Abbas, Mujahid, Ikrimah, Sa'id bin Jubair dan juga ulama salaf yang lainnya. Yang dikemukakan oleh Ibnu Jarir dan juga Ibnu Abi Hatim dengan panjang lebar. Okey, sedikit itu yang boleh Abang DJ kongsikan mengenai terjemahan surah Al-Hajj ayat ke-31 hingga ke ayat 38 di muka surat 336 dan juga sedikit perkongsian daripada tafsir Ibnu Katsir mengenai seruan untuk melaksanakan ibadah haji. Dan sudah pastinya kita sangat merindui untuk sekali lagi berada di Baitullah mengerjakan ibadah haji. Mudah-mudahan Allah lorongkan dan rezekikan kita semua untuk sama-sama dapat mengerjakan ibadah haji pada tahun ini insya-Allah. Baiklah, untuk setakat ini saja yang sempat Abang DJ kongsikan bersama kalian semua. Mudah-mudahan ada manfaatnya untuk kita bersama dan insya-Allah kalau diberi keizinan kita akan jumpa lagi di lain kesempatan. Okey, salam hormat mesra dari Abang DJ untuk semua. Mohon maaf salah dan silap. Abang DJ bukannya ustaz tapi baru nak start ya. Okey, kita jumpa lagi. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.